Malih pisan nak tepuk tangan majeng ring gong gue. Angwang peti-peti. Yes. Oh, né. Om Swastiastu. Punapi gatra? Wih, lapang. Panggungé sekadi lapangan sepak bola Bali U19. Inggih, ida dané ten kenal sareng titiang, makanya ida dané ten sayangi titiang perkenalkan dumun, titiang mawasta Ares. Uning artin Ares? Cukup debong, pateh ternyata nggih. Nah, status titiang, titiang sampun beduda. Uning artin beduda? Beduda artinya, yén di Jawa titiang sudah duda, yén di Bali bebalu, beduda. Wau titiang bangga ring penyanggra dua luar biasa niki ring masyarakat. Oh, Banjar Kelodan niki. Banjar Kelodan Tampaksiring luar biasa. Wau teka pragina pus seret, kéné ada nyemak tas, ada nyemak keris, ada nyemak sandal. Yakti, titiang sedori wau negaan montor ceketer ngandong tas kecil, stop tiang kén pecilén dué. Bapak ampura, Pak. Oh, melanang kocokan ten dados ke pura gitu. Tiang pragina, Pak, untung titiang ketemu jak mantan pacar. Uning mantan pacar titiang. Sané mapesengan Gusti Ayu Sahrini. Adi Sahrini Marini. Ayo titiang tunangan jalanan, tapi titiang kalah ke juru silat riki. Uning adané Gusti Ketut Puspa Resti. Wénten ragané riki. Wénten apa ten? Oh, wénten, oh, ragané. Oh, riki. Niki tukang silat kan, niki menggalang ya. Luar biasa, tepuk tangan yang meriah dulu niki. Inggih, sané mangkin titiang ngaé gending judulné Gusti Ayu Marini. Yakti niki, ngecel ragané nih. Gambar lagi. Nah, niki Gusti Ayu Marini judulné. Gusti Ayu Marini. Minakadi bulan purnama. Tepuk tangan yang meriah dong niki. Mata beli ngantos. Dua Gusti Ayu Marini, né sayang beli. Gus Wirate neke O A O E. Saat Gusti Ayu Marini. Ngurip déwék beli. Jauh di jalan. Tutugan tresnan Gusti Ayu Marini. Agat lacur bareng ngajak beli. Aduh Gusti Ayu. Gusti Ayu Marini. Nyuat man beliné. Malih pisan tepuk tangan dong. Selat Segara Pitu. Dua Gusti Ayu Marini. Né sayangan beli. Ya keneng klung nih Gusti Ayu, Gusti Ketut Puspa Resti. Luar biasa nggih. Aduh. Nggih, ten akéh niki santukan galah titiang gedé, titiang lah nyama madan di Banyol. Nyol, soal ibu Nyol. Pasing ngal semong kan. Banyol. Apa, Lim? Nyol. Gusti Ayu. Nyol. Engalat. Hujan, Nyol. Iya. Ci, yén nak pang-pang kena Cina ci kapesu yén dik. Cek ngawag titik. Indonesia merdeka. Engal lagi. Tawang ci asané igel di lapangan linggah, eh. Nah, dari ngeruang nut. Awak ngayah. Tumbén cang igel di Jawa. Jawa? Padang. Yén Padang ijin karpet, banyak karpet nang keping umah. Né nak kemerdekaan Indonesia dong, Cing. Apa tuh? Kebangsaan Indonesia.